Oya, sinari guheba. None nakuja amasagi. Oya, nari narindiriye kubwira ntihagira umuntu ambona. None nakuja amasagi. Eka wakitubwira ningoga ze kuza asanga nagiye. Ja, ugomba kumufatisha. Eka sindeba. Ngomba kuryimara uno munsi. Mbega aho uraza ryari? None wewe waje guca umugani. N'amasaha rero y'amabarira ati nza kuzisahiza iyindi. Oya, ngira ningoga. Ugira ningoga, wewe ugira ningoga, wabuze kubanza gukura ibirato, hamwe ubanza gukora ipantaro. Ipantaro irakutse, reka niyo ari ku ngoma. We kandi ndakubwira, ndayoza. Mfase kureka kugiza. Turafashwe. Kuva mfase nakubariye. Chaka anya. Oya, ntuje iyo musiki tadayo usanga kanje. Nashitse. Ndaje. Kwa mutahi ijoro misi yose mbega. None nk'ubu waciye. Sa? Ibi byo nibi. Ni nkofero natoye. Cyane nibajije ko uzoyambara, nico gituma nayizanye. Nkofero watoye? Yego. Nawe urakunda ivyo utora. Inkofero nshasha gutya itarahera. Nari kureka kuyitora ndayibonye, kandi nawe nzirikana ko ushobora kuyambara. Ega jewe ivy'inkofero none kuyambara sinshobora kuyigurira jewe. Oya, ugomba uvugire ko nataye umwanya rero mu kuyitora. Oya, urumva mu bisanzwe yego kuyitora si nabi, mugabo ntwayitoye kugira ngo jenze ndayambara. Waho rero none wibaza yuko amahera wari kuyigura ntabaragumye mu mufuko, ahubwo pfu muyambare wenze kuya zende yanwa agacupa ejo. Nagira wari gushima kampi kibona amaso. Ega sije wayitore. Mugabo iyi nkofero ntaco wayitoreye, nta tuzoyirangisha hari igihe azoboneka. Kana utayambara mpanda yibike nyene yaboneka nzoyimuha. None indamutso n'inkofero canke nagira bari kuvuga uti ja ku meza. None ugira ngo bibaza ko ntarondeye. Yego nivyo. Muga ni vyiza kuyitora sinabi, uwo wayitoreye azoguha ikibona amaso. Uwo nayitore aha woyambara ntiwosanga ikubereye. Reka. Ambara urabe basi. Oya jewe ambara. Reka ndakubwire. Ndashobora kwigurira inkofero. Iyo kwambara je ndazi ko ntogura amafaranga kuyigura. Ntaco bika ntangora. Jemwe. Ndayibika mugiyo ndabimenye iyo menya ko utazoyambara napfuma ndayisigaho ndayibonye nari kubise nari kuyigura. Ayo maso yawe yatoye iyo nkofero. Yabuze icato. Wa mugo. Nibiki. Nyugururira. Oh, sinakubariye. Urasubiriye. Sinakubariye wewe. None ukwezi ni kwaka. Urasubiriye. Hari umwiza ubona ndiko ngendamo. Ehe. Bitebe bitebuke. Uza guhinyuka. Kandi ngo iminsi y'igisuma iraharuwe. Mbisa ngende kwiryamira utambariye amajambo ntuba umuntu. Gakeye basi. Imyaka rangamuntu yanje yoba naraye ntaye ngaha. Rusiya. Sawa. Bahana. Ibi ni biki? None biki ni karanga mubona? Ni iwawe cyane ni iwanje? Ni ubona ariko. Ikaranga muntu se yawe undi nyene rya nkofero. Wambwiye. None ari nkofero yambaye. Urabona karanga muntu ifoto bambara inkofero ifoto ya karanga muntu. Waho data wanje. Hewe. Ubu nyene ikarangamuntu yonyene ijya nkofero. Reka mbiyeke. Ndagiye. Ibi bintu ntibishobora guherera ngaha. Ibi vy'ikarangamuntu n'ijya nkofero ntibishobora guherera ngaha. We wa mugabo. Waje utakintahe. Uvuga ko wibwa.